partuan ni natuatua. Mandamang ma di hami gondang siuk-siuk, asa marsiuk-siukan hami na marhahamaranggi saluhutna. Jadi songon i ma di hita, nunga be molosan hita. Nunga pangompuon pe hita annon di hasahatan sitiotio i ate. Nuaeng partingkian on hupasahat hami ma tu hamu angka amangboru nami saluhutna. Maksudku, jadi orang itu kan kita marsomba do kan. Kamu. Jadi songon i ma di hamu tulang nami, ala dung sahat tu hamu gora-gora nami, nunga tung tangkas nangkin hubereng hami hamu hula-hula nami, dung sapanortor hamu. Sahat ma tu hami angka amangboru, beremu, iberemuna, gokhonmuna. Raja nami, raja ni hula-hula. Nunga tung tangkas nangkin hami di Sinaga, di mana itu leku? Di Polling leku, di Polling. Raja nami, tangkas ma ro jo hami, raja nami. Songon hata ni na matua na mandok, ndang sundat bulung sangkot palia, ndang sundat uhum ala ni pambahenan so songon dia. Raja nami, tung songon dia pe annon. Di dalan nami, di na ro na laho manomu dompak hamu. Las roha ni badanmu, tolu mas ma roha ni tondimu. Sidok boti jo hami angka raja nami. Gabe, jala ro songon mauliate. Jadi on pe amang na malo. Ala naeng tangkas ma jo hami sude bere ni hulahula nami on dohot angka boruna, asa tung tangkas jo hami manomba-nomba hulahula nami on, baen ma amang gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, raja nami, raja ni hulahula. Tung songon i pe na boi raja nami, tarsombahon hami tu hamu di dalan ni somba nami. Ndang na gabe na mangulahonsa hami raja nami, ndang tong i dope na tolap gogo nami raja nami. On pe raja nami, martangiang ma hamu tu Tuhanta i, asa angka boi diulahon angka na marharoan i, marsogot umbalga sian i pasahaton nami tu hamu. On pe angka tulang di hamu saluhutna hulahula nami. Tung na tu gula ibaenonmuna, tu tonggina ma gula deonmuna, molo tung tu sira pe ibaenonmuna, tu asimna ma sira alai pandeanmuna. Songon i ma pandohanan nami angka tulang. I ma tutu, mauliate gabe jala horas. Songon i ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami, bere, ibebere nami saluhutna. Tongtong mauliate godang dohonon nami di hamuna. Di siala hubereng hami do di angka las ni rohamuna mandapothon hami di partingkian on. Ro hamu marsomba, dipatupa hamu marhite angka sijamaon ni tangan. Ndang na pala arop situtu roha nami na ingkon pala songon i balga ni pambaenanmuna tu hami. Alai marhite i pe angka raja ni amangboru saluhutna di pambaenanmuna on, pos roha nami. Paspas ni Tuhanta i mambaloshon marhite hahipason ganjang ni umur. Suang songon i nang dalan ni pansarian na tama. Nang suang songon i ma tongtong aha pe na tasangkapi, tongtong ma Tuhanta na pasauthon i. Dilehon ma tongtong sada ni roha di hamu angka amangboru, namboru dohot angka iboto nami, bere, ibebere saluhutna. Ima tutu, tulang. Tarida do di balga ni rohamuna i. Songon hata ni na matua i, mihutur dangkadangka, kadekdek ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu angka raja ni hulahulamuna, marmara-mara i tangan nami marhite hepeng. Di Tuhanta ma na mambaloshon i, asa horas ma hamu saluhutna amangboru nami, horas hami hulahulamuna, dohonon nami ma. Asa sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Di sudena na pinatupamuna i, Debata ma na mambaloshon i marhite pasupasuna. Ima tutu. Jadi songon i ma raja ni amangboru, atik boha dope adong tortormuna, molo ndang asa ro hami manabi-nabi hamu. Tarsongon on na nian tulang, molo manurut na nian tu sada te. Alana i nama gok ma sian hami. Alana nunga tangkas nangkaning tulang husombasomba hami hamu. Hamu nama mangido gondang, mula manabi-nabi hami. Gabe amangboru, atik boha, ingkon marebas dope hami, adong songon i roha ni angka ibotongku. Jadi songon i ma tulang. Mamereng tu sigok hita waktu. Jadi nunga tung sude be hami na boi, na boi di tangga marsara na denggan hita, nga tong bersabi-sabi hami. Jadi nung sahat ma i tulang sabi-sabimuna. Songon i ma sian hami. Santabi, santabi angka amangboru. Ala on nuaeng tortor hasuhuton dope on, jala muse so na pala piga hami. Jadi do roha nami, parhitean ni tangan nami do i. Tung pasahathon angka sabi-sabi i, angka sian pasupasu i tu. Bos, lae, bos, lae, bos. Melaho manabi-nabi angka raja ni pamoruon nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Tabancak, tabancak. songon i ma ate. Ala nunga be sibulan acaranta. Asa dos rohanta amangboru di angka na mangolu. Jadi songon i ma tulang. Manang aha pe tulang, ala ho do mulana ho ujungna. Manang aha pe tulang. Gabe jala horas. Songon i ma amang na lomo nami. Oh. Parjambaran jo. Makasih Yunita, Yunita. Boan ma jo di hamu angka pande juhut nami. Upa suhut. Dua suhut on. Kalau bisa saling mendukung lah, janganlah apanya kan. Salam toleransi lah bosku. Torop jo bertemu rungkung on da, alana sada, sada. Jo dipasahat jo rungkung tu Ompu Andres, boru suhut ma on. Laos digomgom ma angka gellengna ate. Ompu Andres, boru, bere, ibebere. Di mana ni, Lek? Di Sidikalang, Lekku. Di Polling, Polling. Holan di boru suhut Ompu Andres ma jo dohot sude. Salam toleransi, Bang. Salam juga, Bos. Salam toleransi, Bos. Jangan lupa like, subscribe, Bos. Laos i ma dohot di angka bere. Sahat muse tu Sibulian. Laos i ma dohot di angka bere, bere. Salam toleransi, Bos. Tolong komen yang bagus-bagus ya, Bosku. Komen yang bagus-bagus ya, Bos. Tu Sihite. Sihite. Tu Sibarani ma. Sibarani. Batak kah kalian? Haliang tu boru. Kalau saya bukan Batak saya. Saya Batak, Batak. Sihombing. Sihombing. Salam dari Jawa. Salam abangku, salam bos. Semoga yang meninggal diterima di sisi Tuhan. Rizky Fajar. Oke, Bos. Amin, Bosku, amin. Baru Pemawar. Baru boru muse, serta ni Ompu Suandi. Jangan lupa subscribe ya, Bang, ya, Bos. Sinaga, Sendang. Saya Muslim dari Aceh, Wilnaria. Baru ito si Nurli. Salam kenal itokku, salam toleransi itokku. Baru Ompu Jones. Jangan lupa like, subscribe ya itokku. Ompu Jones Limbong. Si Purba. Baru si Banjar. Makasih ya itokku, Yuni boru Simanjuntak ya itokku. Mantap komentarnya ito, mantap. Si Banjar Sindel. Azerbaijan Baku. Banjar muse. Habib Kuasano. Azerbaijan Baku. Oh, si Banjar muse. Salam kenal bosku. Baru Ama Kristi Silimbong. Baru Silimbong tong. Si Kristi. Jangan lupa subscribe, like ya bosku, komen. Baru si Juniper Soli. Sepertiangan. Si Hite. Habib Kuasano, where from? Tak ngerti awak bahasa Inggris, bos. Si Hite, ro, si Hite. Jadi pasahat muse haliang tu parjambaran namboru Parhutasoit. Olo. Alana laos i do dohot satu angka. Waalaikumsalam bosku, waalaikumsalam, waalaikumsalam bosku. Salam kenal bos ya. Jangan lupa like, subscribe ya bos. Olo. Olo. Nunga, las dapot, buat hamu do Sijabat. Sijabat. Makasih ya bos, atas bantuannya untuk channel kita ini ya bos. Makasih dukungannya bos. Kulit dong Sijabat. Suardi Tani, lol, waduh, kayak mana ini bang ini ah. Sijabat. Jadi adong di angka hurang panggoran nami angka amangboru. Adong dope na so. Adong dope na hurang panjouon hami. Molo holan on nama tulang saotik di rohangku. Nangkin kan di balik parsaoran i. Rizky Fajar Jipen, upacara seperti ini dinamakan apa bangku? Salam seduluran Sulawesi. Oh, ini. Ini adat Batak, adat Batak bangku, adat Batak. Ini bukan upacara tapi adat, kalau orang Batak bilang ini. Jadi songon i do, adat lah, mau pengebumian. Jolo pe langsung digokhon be maka. Oke, mulai ma tulang. Ini na apa, ma tulang. Light up. Live cuan di acara orang meninggal ya bro. Adong dope. Amin, amin bos, amin bosku. Dukung ya bos, like, subscribe ya bos. Nunga. Ompu Sarma digomgom ma do kageleng. Aduh, gitu loh bang ini ya. Iya. Na sai tangihon do haroa nangkin i. Naluri apa sih bang? Nunga be, awe keto. Olo, ndang pala be, torus ra mode parjambaran, oke. Jadi songon i angka amangboru, tu songon i pe parjambaran na tarpasahat hami. Anggiat ma mangkorhon las ni roha i di hamu, jala sipanganon na mangkorhon hahipason i di hamu saluhutna raja ni amangboru. Molo tong songon i pe na tarpatupa nami di tingki on, Tuhanta ma na mamasumasu asa boi tu angka ari na mangihut, boi liput denggan siboanon nami tu hamu angka amangboru nami saluhutna. Songon i ma hata nami amangboru. Emma tutu. Jadi laos songon i ma nang mala nami, ala nunga be singkop di acara tortor di hami. Songon i hata ni natuatua i, tinahu mual tio binahen tu panuhatan laho panggabean ni boras. Bahen damang ma di hami gondang sitiotio laos padomu tu hasahatan, laos tolu hali hami andong mandokkon horas. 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 Olo. Jadi songon i ma di hita saluhutna pinompar ni ompunta si Pitu Ama, rap masuk ma hita. Mulai sijalo sasap, panamboli, dohot bonion tondi. Suang songon i ma tongtong di hita na marhahamaranggi, pinompar ni Tuan Ringo. Sude ma hita dohot pinompar ni ompunta si Pitu Ama. Sahali masuk ma hita saluhutna. Jadi songon i di hamu angka namboru nami, amangboru nami, didok roha nami, songon dia do hatamu? Boha, parpudi ma na hamu sian hami? Gabe. Jadi songon i ma di hamu angka iboto nami, namboru nami saluhutna. Annon partingkian i hupasahat hami pe tu hamu, saonari hami hulahulamu ma jo masuk. Masuk ma hita saluhutna. Mulai sian sijalo sasap, panamboli, suang songon i bonion tondi. Nang di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta si Pitu Ama dohot Tuan Ringo. Oh. Songon i ma tahaturhon ma ate. Parjolo ma disi, parjolo ma disi. Setor jongjong so. Parjolo ma disi, ise? Tanggalan suhut. Tanggalan suhut, nyon. Olo, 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 ma jo, iatur pe so, iatur sian on. Panasap. Panasap. Pinompar ni parbulduri, tukang jahit, nga dia. Tukang jahit dohot parpalipi. Sada ma hamu dohot parpalipi. Tukang jahit, ison hamu. Tor baris. Tor baris hamu. Baru parbonion tondi. Bonion tondi. Bonion tondi hamu na dua. Hamu dua, Bang. Hamu na dua. Ison ma, ison ma, ison ma. Sorry, sorry. Ah, ini, sorry, bonion tondi. Nga. Olo, sorry, bonion tondi. Ison hamu. Ese laho tu pudi. Jadi baru i. Olo. Di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta si Pitu Ama. Pande. Pande Lumban Nahor, suhut ni huta Sitohang. Pande son. Ndang ro, ai dia, Parbun Duri. Daong. Oh. Ndang adong. Terus. Ndang adong. Jadi songon i ma. Hombar tu panjouon nangkining didok roha. Marhorong-horong hita ate na laho mandok hata. Mulai sian Sangkalan Suhut, Panasap, Parbunio Tondi, baru sama, sijalo boli hita si Pitu Ama pasahat annon tu hita saluhutna. Nga lengkap be. Nga be. Adong dope siaturon. Aha do di ba. Horas lae, horas laeku, horas laeku, salam, salam kenal laeku. Jadi songon i ma di hita. Jangan lupa like, bos, like, like, like. Ala parjolo ma jolo Sangkalan Suhut dia suhuton. I ma parjolo mandok hata ke. Oke. Nah. Jadi mauliate ma tutu di ulaon saur matua. Alana hami sian Sangkalan Suhut turut do berdukacita atas meninggalna ompung on. Ditanda hamu do hami kan? Olo songon i parparbun ditanda ba. Olo na ditanda. Ai ise di na partangkuduk na merah i nang inna. Aku salam, aku horas ma laeku, kebetulan. Songon i ma. Na hualap boru Silalahi do laeku, boru Silalahi. Salam kenal ma laeku, asian. Singkat ma tawana ate. Dapot na ganjang. Asa timbo do dolok martimbang, toru na inda Siboga. Tagogo ma martamiang. Nang lupa subscribe laeku, laeku asian, like, subscribe laeku da. Bona ni aek puli di huta Sitapongan. Ro ma angka na uli sogot, julu-julu ma angka dalan ni pangomoan. Saranai, ala marsidingkalak hita. Asa dairi ma sidingkalak, sidempuanta dulu. Jumpang na jinalajolo tong dabo ma angka na uli. Tulangku, tulangku asian, salam. Jangan lupa like, subscribe tulangku. Tinatap sian kota Pangururan. Lam tapajonok ma tu Debata Jahowa, ai i do na tung pangalualuan. Horas jala gabe, horas Pitu Ama. Mauliate ma, ita berongan. Pasahat muse tu Panasap. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma saluhutna. Punguan saur matua. Ya, ompung on. Molo huingot do, na ringgas do on di uju ni ngoluna i ma maradat. Songon i ma nang hamu angka namborungku, ani amangudangku. Asa tong ringgas-ringgas hamu songon ompung on na hinan, i ma ompung na saur matua on. Jadi hami i ma sijalo Panasap nangkaning dohot inangudangkon. Molo pangidoannami tu hamuna amangudangku dohot namborungku, dos rohamuna namboru. Marsiamin-aminan hamuna di partuat ni ompungkon na burju on. Jadi songon hata ni na matua ma dohononnami. Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe ompungkon, on gabean ma hamu angka naposo. Tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sude ma hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Hupatolu hali ma. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas, sahat ma tu panggabean. Jadi, oh, tamba inangudangku ma. Mauliate ma tapadok tu pardenggan basa i, ala dilehon do di hamu. Olo, olo. Olo, olo, olo. Mauliate ma tadok tu pardenggan basa i, ala dilehon do di hita hahipason, laho paborhat inang on tu paradianan parsatongkinan i. Jadi selamat jalan ma di ho da inang. Sela angka dapot pasupasu ma sude angka pinomparmon da inang da, na burju do ho da inang. Apalagi tong tu au, ianggap ho do parumaenmu au selama on. Jadi selamat jalan ma di ho da inang da. Horas ma hami na tininggalhonmu saluhutna. Jadi songon i ma siboanboanon nami. Ganti ni parbue pir, huboan hami do ringgit situa soara. Sai lam tio ma tu joloan ni ari on angka pansamotan di hamuna da angka parumaen da. Songon i ma jo hatangku. Jadi i do tutu di hita pomparan ni si Pitu Ama. Au jengket dohononku bah. Tung songon i pe annon, songon ganti ni eme na marlundu, na boi tarpatupa hami tu hamu, ba las ma rohamu, botima sidohonon nami, botima. Badan. I ma na ate. Tu hita ma na pinompar ni si Pitu Ama na on nai. Olo. Sada ma hulala hatanta ate. Hami pe dohonon nami do saotik hata tu hamuna anggi doli nami. Au sian pomparan ni Lumban Pande ma au. Siangkangan sude. Asa diboto hamu tangkas. Mauliate ma tadok tu Tuhan i. Ala di bagasan hahipason do hamu, di bagasan hahipason hami ro. Hubereng hami, sada do rohamuna di na paujungkon inanta on, ompung on. Jadi didok roha nami, pangidoan nami tu hamu, lumobi hami hahamuna. Tu sadana ma rohamuna. Aha na sinangkapan ni rohamuna i, jaloon ni Tuhan ma. Holan i do di portibi on, holan sada rohamuna, aha pe disangkapi hamuna anggi, dapot ma i. Anggo hita songon i nama hita tu anakkonta nama. Da? Lumobi anggingku na dua. Ate. Asa boi dapot hamuna na sinangkapan ni rohamuna i. Angka na pinangido ni anakkonta. Jadi tu joloan ni ari on, sada do nian rohanta. Ndang i, alai songon i ma. Ro hami, diboan hami do songon singkat ni parbue pir. Nga sian hata i. Ndang gabe eme na marlundu diboan hami. Jadi songon i ma tung otik pe on, godang ma pinasuna sian hami hahamuna Lumban Pande, mauliate ma, botima. Tabe angka dongan. Hata ni panambol ma i. Nunga. Sada ma hamu, panambol, sada ma. Oh, jadi sahat tu Sitohang do inang i. Jadi sada ma hatamu, gabe. Alusi ma i. Jadi mauliate. Molo di angka manghamauliatehon di haroro nasida, annon pe ate. Hamu ma hulala dope na laho manguduti acaranta. Di angka na laho sipatupaonmu, dalanmuna songon na marsijalangan, dalanta marsijalang tu bona ni hasuhuton. Paido hamu ma gondangta. Jadi songon i ma tu hamuna parmusik nami. Ndang jino manogot mulak tu botari. Naeng pasahaton nami ma na bungka ni roha nami. Baen hamu ma jo lagu na hombar tusi. songon on ate. Ala hita sude pinompar ni ompunta si Pitu Ama na roha, samborna ni hasuhuton ma na mangalusi hita ate. Horas dari Surabaya, horas laeku, bos, horas, bos. Harus horas. Jadi mauliate ma di hamuna. Sepertinya erat sekali. Makasih bosku Abdul, Abdul Syakur. Jadi, Asnorasia, awas, awas, biarkan orang tua induk. Jangan gitulah, kakakku. Tangkas do i. Ini kan adat Batak ini, Bang. Rizky Manalu, horas laeku. Horas lae, horas lae. Ima di basa-basa ni Debata na ro tu hita di tingki on, di bagasan tempat na bidang on. Tadi ada cewek, ada cewek cantik. Gabe hita ro, boi jala boi jala boi. Laos lumobi ma antong di na hupatupa hami sipatupa ni tangan nami na so sadia i, dipasu-pasu Debata ma antong tu hamu tangkas ro. Na dipatupa las ni roha. Ala tangkas do i na antong na di ompunta i angka na parjolo i. Na so pamudusta do hita, na so panggota. Na so panitona do tong di kota. Ala ni ma angka dongan tubu di haroro nami, di argamuna, di hami on. Tangkas. Salam toleransi lah ya, abangku, abang, kakak, salam toleransi, abangku. Ala ni, taringot di parumahan, di jaman i, uli jala las ma roha. Horas, horas, inang. Jangan lupa like, subscribe, inang. Jangan lupa tetap dukung channel kita ya. Asa horas ma hamu bona na sumon na manjalo, laos songon i ma hami antong na martubu na mangalean. Horas ma jala gabe. Mauliate. Songon i ma. Mauliate ma huroha hami tu hamuna saluhutna. Tarlumobi ma antong Debata di siala hahipason tu hamuna. Ro mandapothon hami. Jangan lupa dukung channel kita ya. Laos dibaen hamu do laos jamita hamuna. Mauliate ma huroha hami tu hamuna saluhutna. Cara marhua do. Di saluhutna di angka pambahenanmuna i. Uyur Ahmad, cara marhua do. Cara adat ni na monding laeku, cara na monding, cara Batak. Angka amang raja nami dohot inang soripada. Apala di tingki on nuaeng, di na ro hamuna laho mangadophon ina nami dison. Hami pe ndang harap roha nami ingkon songon i pambahenanmuna tu hami. Mauliate ma di hamu parjolo dohonon nami. Songon i ma jolo sangap ni hata nami tu hamuna saluhutna. Asa tong ma songon i natua-tua, asa tong berita pagabe na tinggal tanggawan. Asa arinta ma sogot gabe, ala denggan hita songon i ma siparoloan. Songon i ma jolo sangap ni hata nami. Asa Amang parjambar nami, baen ma amang. Mauliate, boan hamu jo tanggalan suhut. Tanggalan suhut. Boan hamu bona tondi dohot panamboli. Di Raja Dapotan. Raja Dapotan adong dison. Raja Dapotan adong. Tu Raja Ria ma. Raja Ria nangkining sian. Oh, Raja Ria songon i. Hasuhuton Raja Ria. Hasuhuton de. Sehat-sehat ma. Oke, oke, abang, kakak. Buyur Rahmat. Suhut ni huta. Baru gotting ma muse. Di anggi doli Sitohang. Sitohang Turuk. Ai ma. Nga. Jadi. Nga. Nga. Asik, asik kok besak kita. Ate, nga adong, adong dope. Adong dope, adong dope. Nga. Saotik, di hamu pande nami, kebetulan terlambat angkang on sian Tigalingga. Dongan sahuta ni amangboru Siburian, baen jo pande nami jambar ni mana. Ni on. Langsung aja, ada baru pernah terlihat di mana. Oh. Jadi nunga be? Nunga adong dope. Oma mandok, oma mandok, mauliate. Mandok songon dia ma. Nunga. Jadi songon i ma. Di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Sipitu Ama. Angka raja nami, angka dongan tubu, saluhutna hamu na pandoki. Molo tung songon i pe nuaeng, songon goar-goaran, jampar-jamparan na tajalo nuaeng. Ba tung i dope na boi tarpatupa hami. Anggiat ma tumpak ma Debata tong tu hipas natorasna hamuna na manjalo i. Songon i ma nang hami. Songon i ma jolo hata nami tu hamuna saluhutna, boti ma. Mauliate. Mauliate. Jadi simpul ma ate. Songon i ma amang na malo nami. Ala nunga be simpul sian hami. Asa baen ma songon hata ni situa-tua, ni tahu molo tio bina tu panuhatan. Baen damang di hami gondang sitio-tio, las disi ma dohot hasahatan. Horas. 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 Sitanggang amanta si Carlos, ro ma jo son. Amanta si Carlos. Olo. Jadi songon i ma di hamu saluhutna boru nami, boru sian Tuan Ringo, boru sian Pande, Lumban Nahor, suhut ni huta, dohot boru sian Sitohang, bere, ibebere. Suang songon i ma di horong ni angka simatua ni boru, didok roha nami, sahali panjouon ma hami di hamu saluhutna. Hulean hami partingkian on di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, asa ro hita tuson. Sesuai do gokhon joujou ni hulahulanta. Asa ro hita. Asa ro hita sude. Boru, bere, ibebere ni Sipitu Ama, ro ma hita son. Ndang pola itomutomu hita tuan nami, ago hita do manomunomu. So na hulahula hita. Jadi, nga boha? Simatua ni boru. Molo adong di partingkian on ma tong. Songon i do, raja ni hulahula. Jadi, laos songon i ma di joujou ni raja ni hulahulanta, ninna hulahula i, rap dison ma dohot simatua ni boru. Asa ro hamu. Siburian, Sibarani, Hutasoit. Horong ni simatua ni boru na ro ma, sai horong ni boru na angka na so ro. Sude ma, diboto be do horongna. Jadi songon i ma. Di partingkian on ma, di hamu horong ni simatua ni boru nami. Rap pasauduran ma hamu. Jadi mauliate di hita boru, bere, ibebere nga singkop hita dison. Jadi dohot roha, andorang so tabuka mangkatai, pinasahat ma jo tu simatua ni boru. Oh, mauliate, gabe jala horas. Jadi songon i ma raja ni hulahula. Ninna simatua ni borumuna i, satongkin nai pe ninna nasida masuk. Jadi molo tung holan hami pe jo na margoar borumu dohot beremu nang ibeberemu, las ma roha. Ala adong sahat di partingkian on. Sibarani. Oh, nga ison. Olo, nga ison nasida. Jadi molo simatua ni borumu Sibarani nunga las ihut dison. Jadi pinasahat ma jo tu simatua ni boru. Jadi dos ma rohanta, sian simatua ni boru ma parjolo. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami marga Siringo. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma nang saluhutna di hita na pungu di pogu ni alamanmuna, na marampang na marjualon, sigomgom nasa pangisina on. Dison hami ro sian simatua ni boru marga Sibarani na pasahathon na turut berdukacita do hami, i ma di siala partuat ni nantulang nami on. Jadi angka raja nami, raja ni hulahula, tung songon on pe parjongjong nami nuaeng, ndang piga hami, las ma rohamuna. Sidohonon nami, Sai anggiat ma di hamu angka raja ni hulahula nami, di partuat ni nantulang nami on, sai dilehon Tuhan ma di hamu angka pinomparna, tarlumobi angka dos ni roha. Jadi hami ndang pola ganjang dohonon nami, adong dipatupa hami songon ganti ni ilu manetek manang ganti ni krans bunga na boi hupasahat hami, dalan nami mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Tung songon dia pe annon na boi hupasahat hamu, las ma roha ni hamu bona ni hasuhuton nami na laho manjalo. Ba songon i ma songon hata na boi hupasahat hami sian simatua ni boru marga Sibarani, asa husimpuli hami ma songon hata ni situatua na mandok, asa bagot inna na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hamu di bona ni hasuhuton nami na manjalo, suang songon i ma di hami sian simatua ni boru na mangalean. Ima tutu, amangboru. Jadi songon i ma, lumobi di hita angka boru, bere, ibebere, asa parjolo hita satahi didok roha, asa baen ma jo bang hatanta. Dos rohanta. Mauliate, gabe jala horas. Jadi songon i ma raja nami. Di partingkian on, dison hami jongjong saluhutna boru, bere, ibebere ni Sipitu Ama saluhutna na adong di inganan on. Raja nami, parjolo minta maaf, minta maaf hami. Molo tung so singkop hami dison, naung singkop ma uhumna. Raja nami, di partingkian on, jongjong hami dison bahwasana hami na dohot do turut berdukacita di siala panadingkon ni ompung on di hita saluhutna. Alani i ma raja nami, na dohot do hami manaon na di bagasan rohamuna i. Jadi alani i ma raja nami, di partingkian on, molo tung songon i pe raja nami na boi tuk gogo nami, ndang do tois nami raja nami, na i dope na boi na tolap hupato hami. Asa anggiat martangiang hamu angka raja i tu Debata, asa anggiat tu angka ari na mangihut dapot panggabean parhorasan lumobi di hami angka pargellengonmuna. Asa dohonon nami ma songon pandohan ni na matua, asa dengke ni sibalian ma inna. Ai molo tung songon dia pe na tabaen, las ma roha ni raja i, las ma roha ni dinda. Dohononta ma songon hata ni na matua na mandokkon, dengke ni sibalian ma inna, dengke ni siambalon ma inna binaen tu salean. Molo tung songon dia pe amang raja nami sibaenon ni tangan nami on, ba horas ma angka raja i na manjalo, songon i ma nang hami na mangalean. Boti ma raja. Ima tutu. Jadi didok roha, ala nga singkop dipangkataion hata na uli, amang pande nami, asa hupasahat hami songon tuk ni gogo nami maradophon raja ni hulahula nami on. Baen damang ma jo na hombar tusi. Jadi songon i ma raja nami ate. Sitio-tio hasahatan ma ate. Dos ma roha. I ma na sian hamu sude. Olo. Jadi mauliate ma di angka hamu amangboru, namboru, iboto nami, lae nami, suang songon i nang horong ni simatua ni boru na ro di partingkian on. Di las ni roha nami mamereng hamu saluhutna, i ma di partuaon ni ina na taholongi, dipatupa hamu do sian nasa gogo muna, dalan muna mangurupi hami di ulaon partuaon ni dainang on. Di saluhutna i hata mauliate do na tarpasahat hami tu hamu, alai pos do roha nami di Tuhan marhite di angka pambahenanmuna. Tuhanta na mambalashon i di hamu angka lae, namboru, amangboru, iboto niba nang horong ni simatua ni boru. Tuhanta na mambalashon i di hamu, hahipason ganjang ni umur, suang songon i dalan ni angka pansarian na tama. Asa anggiat tongtong boi lobi las roha nami dope di angka ulaon na mangihut. Jadi tung songon i pe dalan nami manghamauliatehon, dohonon nami ma songon hata ni situatua i, asa bagot inna na marhalto, dolok do anggo na marrobean, asa horas ma hami hulahulamuna manjalo, marhite tangiang nami, martambatamba pasupasu di hamu pargellengon nami na mangalean. Ima tutu. Jala songon i ma amang na malo nami. I do. Na malo pande juhut. Baen jo tu boru ni Raja Rea. Sian Ringo Parjo. Boru. Boru ni Raja Rea. Boru, bere, ibebere, padung. Adong do. Oh, ni on. I do, torus roha hamu to. Baru, boru, bere, ibebere ni Raja Dapoton. Raja Dapoton. Toe, adong do. Adong do tor martudu, molo adong. Ndang adong. Tuan Onggar. Tuan Onggar. Boru, bere, ibebere ni Tuan Onggar. Oh. Boru, bere, ibebere ni Siringo Siagian. Siringo Siagian. Adong do tor martudu. Pasahat ma boru, bere, ibebere ni Lumban Pande. Oh, Lumban Pande. Boru, bere, ibebere ni sian dongan tubu Lumban Pande. Ya, Sitanggang. Sarupa do i, adong do ina. Oh. Sarupa do i. Boru, bere, ibebere ni Lumban Nahor. Lumban Nahor, non. Nunga sahat. Nga sahat. Nga goar ni ompu i nga sahat. Torus hamu. Boru, bere, ibebere ni suhut ni huta. Suhut ni huta. Non, non. Jalo inna, sarupa inna halak i. Nunga dapotan i. Nga, torus hamu. Boru ibebere ni Sitohang Uruk. Sitohang Uruk, Sitohang Dolok, i pe sada ma ra i, tolu. Tolu ya, tolu. Non, Sitohang. Tolu, Sitohang Uruk, Tonga-tonga, Toruan. Tolu, patupa hamu. Olo. Non, non, non. Sitohang Uruk. Non inna. Non. Daong. Sitohang Uruk. Tonga-tonga. Sitohang Siampudan. Sitohang Siampudan. Adong do? Simatua ni boru, Sibarani nangkin. Simatua ni boru ma. Ai do nangkin Raja Rea i. Baen jo tu boru bere ni Pagarbosi inna. Ai do na dokkon nangkin. Ai di pinompar ni Raja Rea i do nangkiningan i ningku te. Olo. Pagarbosi. Non, non, Pagarbosi. Nga, adong dope namu. Nga. Marhite ombun. Adong do? Ndang adong be. I do ma ra on. Nga? Habis. Habis. Di hamu pande juhut nami, angka laengku, ala hubereng do nangkin dison namborungku Ompung Sebastian, mangihuthon simatua ni boru imana, ndang tarjou. Jadi, baen jo laengku. Pasahat, pasahat. Ompung Sebastian. Ya. Jadi, songon i ma namboru. Nda? Adong dope, angka ito, lae, namboru. Nunga be singkop. Nga singkop be. Jadi molo tung songon i pe na tarpasahat hami dalan ni parjambaran di partingkian on. Anggiat ma mangkorhon las ni roha i di hita saluhutna, asa horas ma hamu. Pamoruon nami, horas ma hami hulahulamuna. Songon i ma sahat ni hata nami. Jadi dos ma rohanta. Hami ma. Di angka uhumna i. Ala ro hamu nangkin marsomba. Tontu. Mauliate ma gabe jala horas. Raja nami, raja ni hulahula. Molo taringot tu sabe-sabe raja nami, tondimuna i ma manabanabai hami, tangiangmuna i ma manabanabai hami. Songon i ma. Mauliate, sai tangi ma Amanta Debata. Asa dos rohanta. Ise ma hita mambuhui. Hami pe taho raja nami. Gabe, baen na mangolu. Jadi songon i ma amang pande nami. Ala nga simpul ulaon nami di partingkian on. Asa dapot songon pandohan ni matua. Asa tinahu ma mual tio, binahen ma i tu panguhatan. Baen damang ma sitiotio na las padomu tu hasahatan. Jadi andorang so sahat tu hulahula, unang pala songon na telpang annon, ala adong nangkin hubereng simatua ni boru na so ro sahat dope, boha? Nunga ro nasida. Hulehon hami ma partingkian tu hamu. Ro ma hamu simatua ni boru. Mauliate, gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula nami. Ala dilehon hamu do tu hami tingki sian simatua ni boru marga Siburian na ro sian Lomil. Songon i ma tu hita, hita na mardongan tubu. Tarlumobi na adong di tongatonga ni huta on. Suang songon i nang ro sian Lomil. Molo adong dope. Molo adong dope sian simatua ni boru Sihombing, Hutasoit, Siburian nunga son, Sinaga. Saluhutna ma tuson, pomparan ni Toga Raja Siburian, boru, bere, ibebere. On ma na haroa. Sude ma hita na ro sian Lomil. Patop hamu. Pasingkop hamu saotik. Alana godang nai acaranta. Jadi hamuna. Langsung mana ada sedong sahuta sana. Patop hamu to, patop hamu. Nunga. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma di ho anak hasian, Ompu Karin Doli, suang songon i nang parumaen. Di ulaonta sadari on, i ma na marhitehon naung ialap Tuhanta jumolo natuatuanta on sian tongatonga ni keluarganta. Ison hami ro sian gokhonmu, Ompu Karin Doli. Molo tung songon on pe di parjongjongnami, hita na mardongan tubu na ro sian Lomil Sialaman, las ma roham sotong manarita bada do tondi. Ai molo angka dongan tubunta sian an, adong do tong na manitip angka tumpakna. Jadi molo tung songon i pe ampara si Doli, so tung manarita bada dohot tondi, asa anggiat tu joloan on hita na mardongan tubu sisada ulaon dohot sisada tahi di angka na mardongan tubu tu joloan on. Jadi songon i ma tu hamuna nang tulang nami. Songon tulang, digokkon joujoumuna ro hami parngoluonmuna marga Siburian na marhitehon i ma di partuat ni simatua nami on, inang bao nami on. Molo tuson on pe tulang, di parjongjong nami di bagasan tingki on, las ma roham, so tung manarita bada dohot tondi, anggiat ma tu joloan on asa tung rap hami angka parngoluonmuna marga Siburian, i ma na laho mangadopi ulaonta tu joloan on, las ma roha ni tulang, las ma roha ni partandingonmuna. Jadi songon i do tulang, adong ipatupa hami songon sinamot, i ma sian hami pangurupion na laho mangurupi ulaonta di partuat ni simatua nami on, so tung manarita bada dohot tondimuna tulang. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, las ma rohamuna, asa dapot ma songon na nidok situatua, asa nisalong ma timbaho binahen tu salian, horas hamu raja ni tulang nami na manjalo, tu ipasna ma hami na pasahathon. Jadi songon i ma, adong dope na mandok hata sian boru, bere? Sada ma hata mita. Jadi songon i ma. Songon i nang bapatua. Sada hata mita, gabe jala horas. Songon i ma di hamu pande nami na laho pasahathon, i ma tempat nami hami songon na laho mangurupi ulaonta di bagasan sadari on, baen ma gondang na hombar tusi. Sajolo, sajolo. I do, lego. Jadi mauliate ma, songon i ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Molo tung songon i pe tulang na boi tarpasahat nami, asa dohonon ma songon na situatua, asa suara ni haluang ma inna marlangak, suara ni amporik marlingit. Las ma roha ni tulang manjalo sinamot na godang dohot manjalo sinamot na otik. Asa sahat-sahat ni solu, nunga sahat dipasahat hami. Rahmadi. Songon tumpak nami tulang. Salam kenal. Sahat ma tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Salam kenal juga, Dik. Mauliate, gabe jala horas ma dohonon nami di hamu raja ni amangboru nami. Marga Siburian i ma sian horong ni simatua ni boru nami, suang songon i nang dongan sahuta ni angka amangboru nami. Hubereng hami di bagasan hahipason do hamu ro tu tonga ni hutanta on, i ma na marsialahon nang dialap ni Tuhanta. Sada ina satonga-tonga keluarga nami, marhite i ma dipasahat hamu sian parbue ni tanganmuna i. Tung mansai las situtu do roha nami mamereng di hasadaon ni rohamuna. I ma di na mardongan tubu nang na mardongan sahuta. Anggiat ma tongkar na mangihut pe lam tu sadana tongtong di angka parrohaon di hamu. Jala di singkat ni pambahenanmuna na balga i ndang tarbalos hami marhite pambahenan, alai di pos roha nami Tuhanta na mambalos on i di hamu, dilehon hahipason ganjang ni umur. Tarlumobi ma di dalan ni angka pansarian na tama, nang aha pe sangkap dohot pingkiranmuna, Tuhanta na pasauthon i, asa horas ma hamu raja ni amangboru nami, horas ma hami hulahulamuna, ditamba ni angka raja ni amangboru, pos roha nami. Molo tung pe di angka partingkian na mangihut mulak hamu tu hutamuna, Tuhanta na mandongani hamu di pardalanan, asa di bagasan hahipason hamu tolhas tu inganan situjuonmuna. Songon i ma hata nami manghamauliatehon di pambahenanmuna i, alai andorang so hupasahat hami dope tu hata sitio-tio, ala adong do dipatupa hami parjambaran, pasahat hami ma jo jumolo. Baen hamu ma jo. Nunga. Oke. Nunga inna ahu dokkon nangkin. Alana laos mangalusi ma ahu sian simatua ni boru dohot dongan sahuta na sian Tiga Lingga. Pasahat hamu ma jo, parjolo ma jo di simatua ni boru Siburian. Jalan, jalan. Oke. Baru tu dongan sahuta na ro sian Tiga Lingga. Dongan sahuta ni. Alai atik adong dope di angka hombarna parjambaran na hurang manggora hami. Molo adong dope sada nai tulang. Adong. Di dongan tubu nami. Oh. Na di tonga-tonga ni huta on. Pasahat hamu jo. Olo. Di simatua ni boru na adong tinggal di huta on. Iya. Holan i ma na amangboru. Gabe, mauliate ma tulang. Jadi molo tong songon i pe na boi hupasahat hami parjambaran na balga i tu hamu. Anggiat ma horas ni roha i di hamu saluhutna. Asa horas ma hamu angka raja ni amangboru nami, horas hami bona ni hasuhuton. Songon i ma. Gabe, gabe, mauliate tulang. Asa dos rohanta di angka na mambuhui. Hami ma. Gabe tulang. Amang na malo nami, pinahu mual tio binahen tu panahatan, ala nunga singkop di hami acara, baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu na dohot hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Yo, jam. Jadi adong na so sahat dope tu hulahula, atik adong dope di angka horong ni boru dohot simatua ni boru. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, sibaen saput, Hutasoit dohot Purba. Laos songon i ma tongtong di tulang rorobot nami sian Hutasoit marga Sihombing, sian Purba tong marga Sihombing, didok roha nami sahali panjouon ma hami di haroromuna. Songon i ma pasahat hami di hamu tulang nami sibaen saput, Hutasoit dohot Purba, nang dohot tulang rorobot nami Sihombing. Jadi asa rade hita manjalo di haroro ni hulahulanta, laos songon i boru nami, parade hamu hian di angka na hombar. Jadi gabe ma jala horas. Suang songon i ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Borsak Bimbinan, boru, bere, tarlumobi ma tulang nami, sijalo tulang rorobot, Raja Sihombing. Angka tulang, di gora-gora ni pamoruonta nunga digora hita. Hupangido hami sian angka berem, tongtong rap udur ma hita. Songon i do inna na masa di luat on, rap saacara do hita. Laos songon i ma tu hahanami Purba. Di panggoraon ni pamoruonta asa bersedia hita, amang. Tarlumobi dongan tubungku na hudapot, pomparan ni ompunta Borsak Bimbinan na di luat on, nang boru nami, asa rap rinding hita angka namboru. Songon i ma gora-gora sian Hutasoit. Pinasahat ma tu Purba. Jadi suang songon i ma tu hita marga Purba dohot boru na adong di luat on. Asa rap hita masuk tu mangadophon pamoruonta. Suang songon i ma nang tulang nami Sihombing, parhoris, rap masuk ma hita angka nantulang. Ala adong nangkaning anggi ni Purba dison, Lumban Batu. Lumban Batu jolo di jabu an, asa ro anggi doli. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami marga Hutasoit. Di hita tulang rorobot Sihombing, tarlumobi da tu lobi, boru, bere, ibebere. Di goragora ni raja ni amangborunta marga Hutasoit, asa rap hita rap masuk. Mauliate. Pinasahat ma tu amangboru nami Hutasoit. Jadi, angka si raja ni amangboru. Marhite di panggoraonmu, di parmasuk nami, nunga rade hami. Dipangido roha angka amangboru, asa tung tangkas hudapothon hami hamu. Hami do na ro mandapothon hamu, manang hamu do ro manomunomu hami. Gabe tulang. Hamu do na ro mandapothon hami alai ingkon tomutomuon nami do hamu. Holan on andorang so hutomutomu hami hamu tulang. Tapangke partingkian laos di haroromuna i langsung pasahat hamu ma annon di angka siboanboanonmuna. Paima pangidoan nami tulang, unang. O, parbue na pir na binoan ni angka nantulangmu, laos dison ma pasahaton nami. Gabe. Gabe jala horas. Jadi angka amangboru. Ala sian bona pasogit do hami, jadi ndang sai hulahula iba manungkun, asa gabe lobi tangkas. Jadi ise ma mangido gondang, hamu do mangido panomunomuon. Mauliate, didok roha nami laos mardomu na masa dison. Hami do na maminta gondang laho. Antong pangido ma. Jadi songon i ma amang na malo nami. Ala naeng ro ma raja ni hulahula nami Hutasoit Purba dohot tulang rorobot nami Sihombing. Asa hutomutomu hami. Baen damang gondang panomunomuonna i. Gabe ma jala horas. Di hamuna amangboru nami. Gabe, Tulang. Lehon hamu ma jo tingki. Di hami ala tangkas do hami dison nuaeng. Tung pe di ganup rombongan hami na saacara, na sahali masuk, asa masipadosan roha jo hami angka raja ni amangboru ate. Gabe. Jadi songon i ma di hita. I ma di huntihunti na binoan ni angka inanta. Tarlumobi ma angka nantulang nami. Mandok hata na uli naung tapasahat, parbue na pir, manang eme na marlundu. Tu ianakhonta asa dos rohanta angka raja nami. Ise ma hita mandok hata ni parbue na pir on. Jadi hualap hami di angka hata na uli sian tulang nami. Tarlumobi ma tulang nami Lumban Toruan. Jadi mauliate ma tutu raja ni amangboru. Sangap do hami dibaen hamu angka tulangmuna. Jangan lupa like ya bos, like, subscribe bos. Di na mangkatahon parbue ni na binoanta tu raja ni pargellengonta. Molo hami sian tulang, didok rohanami, hamu ma mangkatahon raja ni amangboru. Molo tung na manguduti pe hami annon, adong ma tingkina. Jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, i do na tapangido di pomparan ni ompunta, tangiang ni ompunta do i torop maribur hita pinompar ni ompunta Borsak Bimbinang. Tongtong hualap sangap di angka hata sian dongan tubungku na hudapot tarlumobi ma di luat on. Suang songon i dongan tubungku na sian Tigalingga, asa dos rohanta angka amang. Jadi dos ma roha, lumobi hami Borsak Bimbinang na dapotmuna na di huta on. Las ma roha, sisada ulup sisada uli ma hita taringot tu eme na marlundu na laho dalan ni tangiangta tu parmoruonta, hupasahat ma tu dahahang. Las ma roha. Gabe jala horas. Nunga tung dos rohanami angka si raja ni amangboru, i ma di na mangkatahon parbue na pir. Tongtong tarsingot tu eme na marlundu manang parbue na pir, i ma songon huntihunti ni angka nantulangmuna, dohononnami ma tu hamuna angka si raja ni amangborunami saluhutna. Asa mangkorhon las ni roha. Dapot di angka pasupasu ni Tuhanta panggabean parhorasan. Tung songon i pe na boi tarpatolas hami di dalan ni eme na marlundu manang parbue na pir na boi tarpasahat hami. Di pangidoannami angka si raja ni amangboru, tung uli ma rohamuna, las roha ni badan, las roha ni tondimuna manjangkonsa. Asa gohannami ma tongtong songon nidok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul panalongan. Pir ma tondimuna tu angka ari na mangihut, tu joloan ni ari on, lujuluju ma di hamu angka di dalan ni panamotan. I ma tutu. I ma tutu. Molo tung songon i pe di pandohannami, tarsingot tu parbue na pir na hupasahat hami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hamuna si raja ni pamoruonnami. Botima, pinasahat pandohan tu Mauliate. Jadi songon i ma di bagasan tingki on angka amangboru. Tarsingot. Santabi jo di hita anggingku na adong na dapothon di Polling on. Dos rohanta bah, baen hata on. I do. Suang songon i tulangnami si Lumban Toruan. Oh, mauliate. Jadi tarsingot tu huti-huti ni angka nantulangmuna di parsarumatuaon ni ibotonami on. Di hamu angka raja ni amangboru dohot pinomparna. Tung songon i pe na tarbuat angka nantulangmu, eme na olo marlundu, anggiat ma tutu di pudian ni ito naung saur matua on marlundu panggabean parhorasan di hamu. Asa dohononnami ma songon na nidok ni situatua i, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu, sai jopjop ma dalan di pangomoan. Asa tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Di hamuna na marhahamaranggi, Sitorang, lumobi pomparan ni ibotonami on. Badan dohot tondimu ma marsipairingiran. Songon i ma hasahatan ni parbue pir, amang eme na olo marlundu sian hami marga Purba, botima. Tulangnami, nga sada hata. Nga sada hata inna nangkining nantulang i. Jadi songon on ma di rohangku angka tulang. Sahali manghamauliatehon ma hami annon di angka siboanboanonmu. Olo. Songon on, unang sai mulak-ulak. Nangkaning molo diitorda ni na eme na taboan, eme na olo marlundu, nga singkop be hulala. Jadi lumobi tu hamu angka dahahang. Ate, martangka pajojori, lumobi angka na marhahamaranggi hita ate. Na mardongan tubu ma jo hita di bagasan partingkian on. Lumobi tu angka dahahang. Taringot tu tonggo raja na bodari. I do rohangku, intor pasingkop abang ma songon dia ma sipautonta tu raja ni amangborunta. Mauliate. Gabe ma jala horas. Jadi molo tusi nama hita laho, memang hasil ni tonggo raja do i jala i do na laho siulahononta. Jadi songon i ma di hamu angka si raja ni amangborunami. Sian hatanta do i nantoari manang na bodari, adong do sipasahatonnami tu hamu di dalan ni angka ulos paniari, ulos panggabei. Jadi didok roha angka amangboru, melangkah ma hita tusi. Gabe tulang. Jadi asa hupasahat hami. Boha angka raja ni amangboru, nunga rade hamu disi? Jadi songon i ma. Unang gabe adong masijuar-juaran. Ngolngolan tulangta annon na pasahathon. Unang gabe talu manjalo hita. Nunga bere tulang. Nga boi. Jadi tapangke ma tingki on, humatur hamu disi. Jadi songon i ma angka hahang doli, Raja Purba. Dos rohanta. Parjolo ma hami. O, gabe jala horas. Nang di tulangnami pe, tong ma annon mangihut ate. Ya, jadi tapahembang ma. Jadi molo ulos angka sitorop rambu i di dalan ni tamiangnami, hantus do i tahatai na bodari. 10 ma. Gabe. Angka pangidoanku, angka bere, angka amangboru, namboru na lagu, ndang pola goaranta be ala nunga disinga hamu na bodari on i, tung rade ma hamu manjalo i. Nga umboto angka hamu nuaeng disi hapeakan ni. Boi, boi do, amangboru. Songon on ma didok rohangku tulang. Olo. Asa unang songon na pasijambutan annon, molo tung pe gabe dua versi annon tabaen pardalanna. Dua hali ro hamu annon hulala, unang pala molo tor sekaligus, olo songon na pas. Jadi tordok dua versina, molo parjolo ma jo. Acaranami sian amangboru tor tangkas. Tubu ni Hutasoit ma jo saonari. Gabe. Parjolo ma jo tu tubu ni inangnami boru Hutasoit dohot boru Purba. Bagi hamu ulos, bagi hamu. Anakna dohot boruna. Tor jumpa hamu ulos. Tor baris hamu. Lesu sere jo tu damang on. Nga, ndang pola. Tor marjojor ma. Hina ma hita. Lean tu Partigalingga sada, Partigalingga. Lean jo sada tu Partigalingga on. Sihite ra sada, Sihite. Sihite sada. Sada tu. Sorpi sada tulang. Ima Sorpi sada. Olo. Ndang boi ro nasida. Jadi songon on ma baen amangboru. Asa hantus. Molo dung dipangido hamu annon gondang, ro ma hamu mangalap tu jolo nami. Nunga? Gabe. Taraturhon hian ma disi. Asa ro hamu mangalap pasupasu i sian jolo nami. Toguon nami ma hamu tu ingananmuna i annon muse. Nunga? Olo. Olo, asa tor simpel. Aturhon ma disi. 10. Na onom on ma jo. Utusan ni pahompu sian anak, sada. Pahompu sian boru, sada. Anak, nini, nono, i do sian Hutasoit. Songon on. Na onom on ma jo. Olo. I do. Olo do. Onom parjolo. O, gabe dua gondang roha. Olo. O, gabe jala horas. Antong. Gabe jala horas ma. Di hamuna amangboru nami dohot namboru nami. Marhite di partuaon ni ibotongkon, tung gok las ni roha, tarlumobi ma di ahu sandiri nang di hami sude hulahulamuna. Ala hubereng hami do tangkas angka bere, tongtong dipajagar hamu ibotongkon, dibaen hamu maradat maruhum. I ma las ni rohangku. Mauliate di Tuhanta, mian di hamu tondina i ditiroi hamu mambaen jagar ibotongkon. Tarlumobi ma di berengku saluhutna. Angka bere, na niulami pajagarhon natuatuam, tongtong mangkorhon pasupasu ma i marsogot tu angka pinomparmu. Asa torop maribur hamu di pudian ni ibotongkon. Dapot di hamu anak na bisuk, dapot di hamu anak na malo, na tangkas tubu, na gabe tangkas dongan. Dos rohamu songon lotean dolok na masipajoujoujouon. Satahi tu dolok, satahi tu toruan. Mangeahi angka na ummuli, manjuarhon di angka na humurang. I ma poda manang sipasingot sian hami hulahulamuna Hutasoit. Ingot hamu ma i, pasahat hamu dirimu tu Tuhan, Tuhanta pasti diatur hamu gabe mangkorhon pasupasu di hamuna saluhutna berenami dohot iberenami. I pe nuaeng nunga tangkas hutiop hami dison. I ma ulos sitorop rambu, songon dalan ni tangiangnami tu Tuhanta. Sude pangidoannami, harap ma rohanami ingkon pasahatonna i tu hamu pinompar ni ibotongkon. Molo tung songon on pe na boi di dalan ni tangiangnami marhite ulos sitorop rambu on, torop maribur ma hamu tu ari marsogot. Torop angka pinomparmu, dapot siganjang ni umur di hamuna. Horas hamu di huta, horas nang di pangarantoan. Songon i ma dohononnami tu hamuna, gohannami ma songon hata pasupasuan. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, tung tangkas di dolok ni Purbatua. Di pudian ni ibotongkon, tubuhononmuna ma anak riris, boru torop, donganmuna na sahat tu na matua. I ma tutu. I ma tutu, annon pe hugohi hami di simpulna. Molo tung songon i pe, uli ma rohamuna. Amang parmusik. Asa hupasahat hami di dalan ni tangiangnami on tu angka borunami on, baen di hami Siriangriang i, amang. Baen. Togu tuson, togu tuson. Jadi gabe jala horas. Torus ma amangboru. Sian pahompu anak, sian anak. Parsagoman muse pahompu sian boru, baru parsagoman muse tu ninina dohot tu nonona. Gabe opat. Opat nai ma. Nga boi, ai sediahon hamu disi. Pahompu sian boru ma, pahompu sian boru. Nyo ba, nga boi tong sian anak tu pahompu on. Nunga nion. Pahompu sian boru. Dos rohamuna. Masuk ma, nion pahompu sian boru. Nga. Ninina ma. Ninina. Nini. Dos rohamuna tong. Nga. Nonona. Nini. Sian nono. Eh? Ai ma. No, oh, nono. Ah, iya. Not do nini. Opat, opat lagi. On do ninina. Jadi, i do nonona ni angka halak on ma. Nonona san. Ngapa? Molo nini tubu ni pahompungkon si Manusu. Nunga? Oke. Dos rohamu tubu ni, tubu ni angka sian boru, nono. Nunga? Oh, nunga lengkap be. Jadi amang parmusik, hupasahat hami di dalan ni tamiang nami on tu angka pahompu nami on, asa simbur magodang angka pahompu nami marsogot saur sahat tu na matua on, ditambai angka bisuk di nasida. Tongtong na gabe jolma na hasea, jolma sitiruon di jolonta dohot di jolo ni Tuhanta. Baen di hami amang musik siriangriang i. Rohamu. Bos, susah, bos. Mauliate ma di hamu angka berengku saluhutna, molo tung songon i pe na boi tarpatolhas hami marhite ulos sitorop rambu i, asi ma roha ni Tuhan, dioloi ma pangidoan nami. Tongtong mangkorhon panggabean parhorasan i di hamuna saluhutna pinompar ni ibotongkon. Jadi molo tung songon i pe di angka pandohan, uli roha ni badan, uli roha ni tondimuna sian hami hulahula Hutasoit. Jadi on pe partingkian on dos rohanta, pinasahat ma. Lanjut ma tu tulang rorobot. I do. Jadi partingkian on angka tulang, tongtong pinasahat ma tu hamu mik on. Mauliate ma raja ni amangboru. Nian disangkapi rohanami tarsongon on ma. Asa tarida sisada boru hamu di ibotonami on dohot dongan tubumuna Purba. Sangkapi rohanami nian dongan tubumuna Purba ma, baru mangihut ma annon tu tulang asa ro di pos. Jadi mauliate ma. Jadi tabi ma niluluan naung saur matua di bagasan tingki on. Songon hatanta tonggo raja nangkaningan nga binoto be total. Jadi ala naung dos do rohamuna nuaeng na marhahamaranggi, ala ketepatan dison nuaeng sude angka halak ama ni Herna, ni aha, ala naung dos do rohamuna. Jadi songon dia ma parpihak ni ulos naung pinahamunanta i, las i ma patuduhon hami tuson, i ma 10 i. Sada ma i. Gabe ma tulang. Na onom i. Tong ma songon si nangkining ra tulang. Olo, olo. Masuk ma songon na parjolo nangkining. Sarupa. Olo, iya. Lima, lima parjolo sada sorpi. Oh, masuk lima. Sada sorpi. Songon si nangkining ma tong carana. Sarupa songon si nangkin. Jongjong ma hamuna isi. Hamuna onom. Tong ma songon i tulang. Olo. Hita hamu, hami ma ro manjalo pasupasu i sian hamu. Jadi songon i ma, amang na malo nami. Baen damang ma jolo laho pasahathon ulos na ganjang hami sitorop rambu tu pinompar ni namboru nami on. Baen damang na hombar tusi. Masuk ma muse pahompu sian anak, pahompu sian boru, nini, nono. Songon tu si nangkin tong, sarupa. Masuk muse, dia nangkining ito. Olo. Nga. Olo. Nga, rade hami tulang. Sarupa si nangkining ma, songon si nangkining. Tor songon si nangkining. Olo. Opat, opat. Iya. Jadi songon i ma. Olo. Songon i ma parmusik nami. Laho pasahathon ulos hami tu pahompu panggoaran, pahompu sian boru, dohot tu nini, dohot tu nono. Amang na malo nami, baen ma musik na hombar tusi. Di bagasan tingki on, na hupasahat hami tu hamu pinompar ni iboto nami on, taringot ulos na ganjang sitorop rambu tu pidirian di parsaurmatuaon ni iboto nami on, Ompu Manusumboru on. Anggiat ma tu tingki naeng ro, ganjang ma barita horas di hamu. Torop ma pomparanmuna songon torop ni rambu ni ulos i tu tingki naeng ro di pudian ni ibotonami on. Asa dohononnami ma, tio ma aek subur, dalan ni aek bondar. Di pinompar ni ibotonami on, Ompu Manusun on, di hamu pomparanna saluhutna, siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Mauliate, songon i ma pandohonannami, hulahulamuna Purba. Torus tulang ma muse, tu dia ma muse. Jadi, songon i ma tu tulangnami Lumban Toruan. Nga singkop be sian hamu raja ni amangboru? Nga. Jadi, sampe ma di hita sonari tingki on di hita tulang rorobot ate Sihombing, tarlumobi Datu Lobi. Dia, buat tuson, ulosta. Tolu. Jadi songon on, raja ni amangboru Siringo. Olo, tulang. Molo tu. Tangihon hamuna jo. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi di hamu raja ni amangborunami marga Siringo. Dison ro do hami tulang rorobot marhitehon raja ni amangborunami Hutasoit. Molo di partuat ni namborungkon, ibotongkon, nga huboto nian on, nga hulingkit be, anak ni hambingnami do on. Siala ni i raja ni amangboru, di gokhon joujoumuna, huboan hami do songon na tahatai di tonga ni mangajana nabodari, i ma tolu ma ulos pasu, ulos sangkot sian hami tulang rorobot. Gabe, tulang. Nung sidung i, ala huboto hami do parlao ni namborunami on, di berengku Siburian. Dison jo ho bere. Maniot, tulang. Annon ma jo sigaretmi. Suang songon i di berenami Simanusu. Molo hupaihutihut hami do nuaeng di ngolu ni namboru on, tarlumobi ma ho bere. Na satolap ni gogom nga dibaen ho. Alai ndang sangkapta na saut, sangkap ni Tuhan do. Siala ni i hami sian tulangmu, mangido jala mangelek ma hami marhite ulos pasu na huboan hami tu hamu raja ni amangborunami, tarlumobi pinompar ni namborunami on. Asa mangkirat ma i sian na dao, manjou ma i sian na jonok. Iya, tutu, tulang. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Tarlumobi tu joloan ni ari on di hamu pomparan ni namborunami on. Asa dapot na niluluan, jumpa ma na jinalahan. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata marhite ulos pasu naeng hupasahat hami tu hamu. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa tiang balga ma inna tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopa. Di pudian ni namborunami on, di hamu sundut ni pinompar ni na umposo, asa dapotan na uli, dapotan angka na nijalahan, jala ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on. I ma tutu. Siala ni pardalan ni ulos on raja ni amangboru. Gabe, tulang. Tu pahompu ni namborunami on ma sada. Sada, tulang. Baru tu berenami Siburian ma sada. Sada. Molo sada nai dos ma rohamu, hamu ma mangaturhon. Songon on ma didok rohangku, tulang. Alana tubu ni natuatua on, anakna imana ma mewakili. Gabe raja ni amangboru. Boru, amang Siburian. Alai ala tong do imana pahompu panggoaran, laos ma diwakili anakkon. Gabe jala horas. Songon i ma, tulang. Jadi songon i ma, nga dos be rohamu raja ni amangboru? Dos ro jo rohamuna amangboru. Songon on, ala tolu do hape angkana, sada mewakili anakna, ho ma i, sada mewakili boru. Baru pahompu panggoaran, ala kebetulan ho do pahompu panggoaran, imana mewakili. Horong ni pahompu, imana ma, ho, sude. Ala parsagoman do. I do, aduh, surat songon i. Gabe. Nga? Nga rade be hamu. Aduh, baru hamu raja ni amangboru. Nga, masuk ma tu jolo. Ro ma hamu mandapothon hami angka tulangmuna. Amang na malo nami, di na pasahathon ulos panggabei, ulos pasu, tu bere nami pinompar ni namboru nami on. Asa baen ma jo musik marolopolop tondingki. Jadi songon i ma raja ni amangboru, sian hami tulang rorobot marga Sihombing, di na hung hupasahat hami ulos pasu, ulos panggabei tu hamu saluhutna pinompar ni namboru nami on. Asa dohonon nami songon hata ni na matua, asa binuat ma inna silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe hamu mangalangka, tarlumobi pinompar ni namboru nami on, tusi ma hamu dapotan parsaulian dohot pansamotan. I ma tutu. Hupaduahali ma raja ni amangboru. Asa balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe di pudian ni namboru nami on, asa tangkas ma hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu habinsaran na mata ni ari. Tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pinompar ni amangboru nami on, tongtong ma didongani Tuhan Jesus Kristus ganup ari. I ma. Simonang-monang ma amangboru. Laos di sama tu tulang nami Sihombing. Terlupa do hamuna, na budaya dope na. Benar na hona tukang ani. Isok hita marga Sihombing. Santabi loloan na nihormatan. Parjolo hami angka ito hulahula. Hulahula nami jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Nga songon i pandokna, na ingkon hami tulang rorobot sian marga Purba. Songon hatangku na bodari do, molo hami hulahula nami do hamuna. Alai songon i ma partordingna nuaeng angka ito, angka eda. Hami ma jo satongkin on songon tulang rorobot ni marga Purba. Jadi, tong do songon ihuthon nami, songon pandokkon ni haha nami nangkaningan Sihombing, tulang rorobot ni marga Hutasoit. Tong ma songon i pardalan ni ulos di dos ni rohanta sitolu-tolu i. Gabe. Molo tung pe hudokkon hami annon, ba molo sossok, olo hamu molo sossok, ta na uli, na uli tong. Santabi ma ito suandi. Sada ma tu ito on, ibana ma pahompu, ibana ma anak. Gabe. Pansagoman ma tu tubu ni ompung boru Hutasoit on. Ba, na uli. Boru. Pansagoman ma tu tubu ni namboru nami i, boru. Boru Purba. Tolu ma ulos i. Mandos ma rohamu ise ma sijalo i. Alai ison do hubereng anggingku si Henry. Jadi i ma. Asa tor rade ison. Sossok do? Tor tuson ma. Molo nga hamu mandokkon nga sossok be. Oh. Ala ho do na hutanda. Iya. Oh, boleh. Sarombang. Dos ma hamu. Molo tung i pita ho ba na uli. I do. Olo. Jadi di hamu parmusik nami, asa huuloshon hami ulos nami on, baen hamu ma na hombar tu musik i tusi. Jadi mauliate ma di Tuhanta i, nga singkop be sian hami tulang rorobot Sihombing, songon panimpulina dohonon nami ma hata ni umpama. Hata pasupasu do ate. Tabege jo, tabege. Simonang-monang ma. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Di hamu pinompar ni ompungkon. Di angka di dos ni rohamuna na mambahen ulaon tu bagasan sadari on. Jaloonmuna ma angka pasupasu i, sahat ma hamuna sude luhutna tu panggabean. Ima tutu. Simonang-monang ma. Nunga be, angka tulang. Jadi gabe jala horas ma angka si raja ni amangboru, molo tarsingot di dalan ni tangiang marhite ulos sitorop rambu i, nunga tongtong hupasahat hami. Songon na hudokkon on te, molo tung songon i pe i, mangkorhon pasupasu ma di hamu pinompar ni ibotongkon tu angka ari na mangihut, dapot di hamuna angka panggabean parhorasan i, angka si raja ni amangboru. Asa simpulan nami ma, tongtong di angka hata pasupasuan i. Asa hujur ma na pago di juluan ni tapian. Di hamuna pinompar ni iboto nami on. Di dia hamu maringanan, di dia hamu marlangka, tongtong disi ma dapotan parsaulian. Molo tung songon i pe, di angka pandohan nami, jangkon hamu ma na uli na denggan i, tarlumobi ma pasupasu ni Tuhanta. Boti ma. Mauliate, gabe jala horas ma di hamu tulang nami saluhutna. Di tulang nami Hutasoit Purba, nang songon i tulang rorobot nami Sihombing dohot Sihombing. Di partingkian na uli on, di partaon ni ina nami on, tarida do hubereng hami di balga ni rohamu na marboru i. Ro do hamu mamboan parhitean ni tangiangmuna. I ma marhitehon boras pir nang eme na marundundun. Sai songon nidokkon ni tangiangmuna ma tutu. Tangi ma Amanta Debata i, asa dapot songon pandohanmuna i, asa marlundu di hami panggabean, marlundu nang parhorasan, marlundu nang dalan ni angka habisuhon. Suang songon i na tongtong di angka boras pir. Sasaut ma tutu tangiangmuna i, asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna na sahuthut on, lujuluju na tongtong nang dalan ni angka panamotan. Laos dibahen hamu dope muse marhite ulos sangkot, ulos na hapal, sitorop rambu. Tung tangkas do nangkining ditangihon hami angka tulang di hata tangiang na pangidoanmuna, i ma hatahata pasuan, asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas, jala dapot di angka hagabeon. Suang songon i ma nang gabe siganjang umur sude angka tinading ni angka ni on, na inang nami on, i ma borumu on. Marhite i ma, mauliate godang ma pasahaton nami tu hamu di siala pambahenan na balga i. Pos do roha nami di bagasan hahipason nang las ni rohamu. Tongtong boi hamu maniroi-roi. Ndang tarbalos hami angka tulang di angka pambahenanmuna i. Tuhanta na mambaloshon i di hamu marhite-hite pasupasuna. Alai manang na songon dia pe, tama do hami ro marsomba tu adopanmuna. Molo tung pe holtang marsomba 10 jarijari pasadapulusadahon simanjujung, las ma rohamuna manjalo di haroro nami. Songon i ma dohonon nami di hamu saluhutna, asa tung ator hamu ma barisanmu. Gabe jala horas raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hita saluhutna, hulahula ni angka pamoruonta on. Dipangido nasida ro nasida marsomba hita, asa tung las rohanta saluhutna manjangkon haroro ni pamoruonta. Taatur ma barisanta ate. Tarlumobi ma di tulang nami. Jadi nunga rade hami angka si raja ni amangboru. Di angka na uli na denggan naeng sipasahatonmu tu hami, tung rade do hami si raja ni hulahulamuna. Pangido hamu ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna, asa laho hita manombanomba tulangta maniukniuk. Nga rade hita. Songon i ma amang na malo nami, asa da parhitean nami, dalan nami mandapothon angka raja ni hulahula nami, tulang nami. Baen damang ma gondang na marhombar tusi. Iya, baca. Baca, baca, baca. Jadi ndang so tauduti tulang. Horiot ni doton hata singoton. Di dos ni tahinta na bodari di tingki na martonggo raja hita. Laos di partingkian na uli on ma pasahaton nami di angka piso na ganjang didok roha nami. I ma jolo pasahat hami saonari tulang. Padenggan jo mik na on. I do, na balga i jo baterina, asa tahan leleng. Baen jo sisia poli. Gabe jala horas ma amangboru. Di angka pangidoanmi na toho do i, adat do i. Alai didok rohangku angka raja ni amangboru, di na ro ho marsomba tu hulahulam, di tangkas do hubereng hami di angka lambas ni rohamuna dohot pambahenanmuna, taruli do hami. Jadi molo tung i pe jo di hata ni, tung las ma roha. Pos ma roham, mangihut pe annon tusi. Alai jolo simpul i jo di hata ni sombasombam on. Tarsongon i ma pangidoannami jo amangboru. Maksudhu tulang, sahali mangkatahon ma annon hubaen saluhutna, sahat tu angka parjambaran unang dua hali mangkatahon. Songon on angka raja ni amangboru, marbindu do nang di angka ulaon. Gabe jala horas. Jolo simpul i jo di hata ni sombam on, asa adong bindubinduna. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami saluhutna. Molo tung songon i pe dalannami mandapothon hamu, palias ma nanggo na mangulahon tuis. Jala ndang pangkeonnami angka holit maradophon hamu raja ni hulahulanami. Molo tung i pe na tupa di partingkian on pos rohanami. Tangiangmi pasahathon tu Tuhan, asa anggiat taruli hami di pasupasu. Boi patupaonnami lobi sangap sian on hamu tu angka ari na mangihut di angka ulaon las ni roha. Molo tong songon i pe na tarpatupa nami dalannami marsomba, songon na hudokkon sian na bodari do tulang. Molo tung manatap pe ho tu jolo, manaili ho tongtong tu pudi. Ai ditatap ho do hami angka pargellengonmuna jala ditalehon ho, ditanda ho do hami tangkas manang na songon dia di parhundulnami. Jadi molo tung songon i pe, dohononnami ma songon hata ni situatua i. Asa bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Molo tung songon i pe dalannami marsomba tu hamu, horas ma hamu raja hulahulanami na manjalo tu hipasna hami pargellengonmuna na mangalean. I ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, gabe jala horas ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna raja ni amangborunami di bagasan partingkian on. Di haroromuna di na mandapothon hami di unduk dohot sirik ni roha, marhite sibahenon ni tanganmuna, di na ro hamu manombanomba hami, hami saluhutna hulahulamuna. Tongtong do dipatupa hamuna marhite ringgit sitio soara. Tangiangnami ma antong tu adopan ni Tuhanta tu angka tingki naeng ro di pudian ni ibotonami on. Tu tiona ma antong pangkilalaanmuna tu angka tingki naeng ro. Tu tiona ma mual tahuonmuna. Tu tiona ma tongtong dalan ni angka pansarian tu hamuna tu angka tingki naeng ro. Nunga tung las rohanami dipatupa hamuna parhite sipatupamuna. Tongtong ma hami martangiang tu adopan ni Tuhanta. Antong didok na matua, asa boras ma saur-sauran di atas ni pinggan pasu. Horas ma antong hamu ganupan, Debata ma na mamasumasu. I ma tutu. Sidok boti ma sian hami na margoar hulahula di haroromuna, tarlumobi ma di las ni rohamuna laho mandapothon hami. Songon i ma da raja ni amangboru. Ala songon pandokkon ni tulang i nangkining na marbindubindu. Boha, jolo pasahatonna ma do di angka tututu ni sipanganonta i asa sahat hita muse. Angka amangboru, asa marbindu. Ai aturanna nangkin di sombasombami i nga boi mangihut i di angka jambar juhut i. Gabe. Alai ala dipapudi ho huida, jadi ba gok ni roham ma. I do dohononnami, molo saonari pasahatonmu i, asa tong hatahononnami, ai manjalo jambar hami sian hamu marhite di partuaon ni ibotongkon. Jolo pasahat ma i, asa mangalangka hita muse, asa boi tasimpuli. Jadi songon i ma di hamu pande juhut. Ai nga tarlambat i. Pasahat hamu jo tu lambona di tulangnami. Nunga tu lambona di hamu tulang nami. Gabe. Laos tu lambona tong di tulang nami Purba. Nga dohot boru, bere, ibebere. Padomu. Oh, tu boru sada. Di hita tu lambona tong. Huta Borsak Bimbingan sada. Di tulang nami Purba, boru, bere, ibebere. Olo. Laos pasahat ma tulang rorobot nami Sihombing sian Hutasoit. Laos padomu boru, bere, ibebere isi. Ndang i. Somba do so, somba. Daong. Tulang rorobot do. Jalo tulang. Sihombing muse, sian Purba. Nga disi do boru, bere, ibebere. Atik hurang hami tulang di angka panggoraon nami, atik adong dope. Jadi, eh? Like bos, like bos, like, subscribe bos. Gabe jala horas. Di sosomi amang, boi do i nian patangkason. Alai hubege nangkin disi, nga dohot be si borunta.